Ngaˬ ce haˉ ve laˇ-oˬ, yaꞈ k'aw lo te g'a na ve shiˍ behˍ taw. Oˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ gaˇ ve teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, sheh k'ai paˍ maˇ hpehꞈ tehꞈ tehꞈ G'uiˬsha kaꞈ awˬ kaꞈ nu kaꞈ yehˇ ve hk'aw lo chaw kaꞈ daꞈ la tuˬ k'oˆ leh, Neˍhaˍmiˆ hk'e te yaˇ piˇ ve g'a mawˬ ve leh, daꞈ la ve hk'awꞈ nawˉ htaˇ le G'uiˬsha yehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi taˍ sheˍ, G'uiˬsha jawꞈ maˍ ve awˬ yanˇ chi maw yehˇ leh hk'e te te paˆ k'ai luˬ k'ai hk'awꞈ nawˉ daꞈ la ve laˇ. Shaˍ teꞈ maˇ te k'o hk'e yoˬ mehˍ. Nehˉ te cawˬ awˬ shinˉ maˇ caˉ la ve mehˍ. Te luˬ aˉ laˇ ve hpehꞈ la ve, bon yehˬ hk'a dehꞈ te aˉ piˇ leh, haꞈ shaˉ maˇ g'a leh luˬ ve hpawˇ chehˇ a ve, maˇ heˆ leh k'o hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh daꞈ la hpawˇ chehˇ leh, laˬ tuˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ te aˉ piˇ tuˬ laˇ chi teˇ maˬ nehˉ kaˇ yoˬ. Hk'e pa taw na nyi laˇ ve le, awˬ hk'aˇ lehˬ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ ve chi sheh k'ai ve awˬ lawn k'o, sheh k'ai ve chaw G'uiˬsha leuˆ leh G'uiˬsha yehˇ pa taw oˇ laˬ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi paˉ k'oˆ ve sheh k'ai paˍ chi G'uiˬsha maˇ heˆ heˆ ve peh jaˇ ve hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha yehˇ g'a leh k'oˆ gaˇ ve. Sheh k'ai hk'aˇ kaꞈ maˇ daꞈ maˇ jawˇ k'o, awˬ shinˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ vuiˇ k'ai ve teˇ hpaˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ mehˍ. K'oˆ gaˇ ve le, sheh k'ai paˍ teˇ g'aˇ va maˇ hpehꞈ, teˇ g'aˇ le kaꞈ G'uiˬsha g'aˇ va leh le, sheh k'ai paˍ awˬ g'aˇ nuˇ k'o nehˉ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a piˇ leh hk'aˬ hk'e daꞈ la tuˬ chi teˇ maˬ g'a cuˇ caˇ ve teˇ hpaˍ yoˬ. Laiˉ g'aˇ le sheh k'ai paˍ teˇ g'aˇ va k'o, sheh k'ai paˍ kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ la ve. Yaꞈ pa taw sheh k'ai paˍ kaꞈ awˬ g'aˇ loˍ jaˇ ve mehˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ chaw aˉ nyi awˬ ha teˇ maˬ mawˬ ve oˇ a chi teˇ nyi le liꞈ sa taˇ g'aw ve hk'aw lo, chi oˇ ve เจ้าอังกฤษ ve เจ้าชาย William k'oˆ ve le, hkawˉ hkanˇ yaˇ paˍ laˇ. William leh awˬ miˇ ma oˇ Aˍmeˍriˆkaꞈ ca guˇ e naˍ maˇ sheˍ le. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o shaw aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ daꞈ jaˇ ve teˇ veuꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ k'ai hk'o Aˍmeˍriˆkaꞈ chi awˬ chaw chi hk'e maˇ a yeˇ maˇ ca ve mehˍ, kanˉ maˇ cawˬ laˇ k'o, hk'e k'o suhˉ yeˇ ธรรมดา veuꞈ le ca te toˇ ve yaꞈ. Hk'e laiˉ g'aˇ awˬ ha ca htawnˍ nyi oˇ hkawˉ hkanˇ yaˇ chi hk'e kaꞈ aˉ poꞈ ธรรมดา kaꞈ veuꞈ hpehꞈ la hk'a dehꞈ ca shawˍ nyi yawˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'e le ธรรมดา ceh ve law vaˬ k'oˆ ve le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ le hk'e yoˬ mehˍ, G'uiˬsha kanˉ te paˍ kaꞈ nehˉ hk'e awˬ chawˇ g'a te ve leh hk'a shuˍ yoˬ mehˍ, awˬ g'aˇ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ a shaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve k'o, G'uiˬsha hk'a dehꞈ yehˇ k'o lehˬ, awˬ bon awˬ shinˉ hk'aˬ ma cawˬ tuˬ le teˇ maˬ tawˆ la ve. Cawˬ sheˍ laˇ, neˇ tuˬ awˬ lawn chi a caˉ daꞈ ve, awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ hpehꞈ ve le. Daꞈ. Ngaˬ teˇ ceuˬ na gaˇ ve chi a, sheh k'ai shehˍ hpaˇ leh na yuˬ shehˍ hpaˇ, chi ve nyiˇ maˬ tuˬ awˬ hk'e leh, sheh k'ai shehˍ hpaˇ a yeˇ uiˍ ve laˇ, na yuˬ shehˍ hpaˇ a yeˇ maˍ ve laˇ. A yeˇ uiˍ ve hk'a shuˍ yoˬ mehˍ. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ loˍ ve. Sheh k'ai leh hk'awꞈ nawˉ kaꞈ yuˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ, sheh k'ai paˍ maˇ cawˬ. Chi pa taw k'oˆ laˇ gaˇ ve le, sheh k'ai paˍ leh g'aꞈ yuˬ chi teˇ moˍ teˇ ve k'oˆ gaˇ ve, teˇ to teˇ ve k'oˆ gaˇ ve maˬ chi taˇ pehˍ k'oˆ ve. Chi beuꞈ le awˬ moˍ hk'e te pehˍ leh nehˉ kaꞈ sheh k'ai k'o sheh k'ai piˇ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ oˇ hk'e te maˇ hpehꞈ. Chi pa taw sheh k'ai paˍ leuˆ ve hk'awꞈ nawˉ chi hk'a dehꞈ g'aꞈ yuˬ g'a tuˬ teˇ geh hk'a dehꞈ te g'a tuˬ chi sheh k'ai ve awˬ hk'aˇ ceh te ve mehˍ. Chi pa taw sheh k'ai ve k'oˆ lehˬ, ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ hk'aw ve awˬ ceˬ kanˉ te paˍ hk'e ceh ve mehˍ. Yawˇ kaˇ lonˉ chi awˬ moˍ lonˉ hk'aw g'aˇ hteꞈ g'a te g'a tuˬ awˬ hk'aˇ maˍ laˇ tuˬ oˇ hk'e ceh leh kanˉ te ve chaw lehˬ hk'aˬ hk'e le, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ chaw teˇ yuˬ, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ yuˬ shehˍ hpaˇ yoˬ kanˉ te g'a paˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh sheh k'ai leh ngaˬ hui kanˉ hk'awꞈ ma te g'a tuˬ ve kanˉ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o sheh k'ai ve kanˉ hk'a dehꞈ dehꞈ k'o lehˬ yawˇ kanˉ te ve maˇ heˆ mehˍ. Yawˇ ve kanˉ lehˬ ngaˬ hui hk'aˬ ma cawˬ ve ceuˇ caˬ yaˇ awˬ moˍ chi hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ ve chi hk'aˬ ma te g'a tuˬ ve chi htaꞈ yawˇ awˬ hk'aˇ ca piˇ leh hpaw piˇ ve, yehˬ miˉ hpaw piˇ ve ceh, chi sheh k'ai paˍ ve kanˉ mehˍ. Oˇ hk'e ve, chi teˇ maˬ hk'a g'a na g'a ve le. Teˇ geh mehˍ, nawˬ g'aꞈ yuˬ shehˍ hpaˇ leh sheh k'ai ve chi teˇ moˍ teˇ ve mehˍ. Oˇ hk'e mehˍ, awˬ hpehꞈ nyi a taꞈ sheˍ yaꞈ mehˉ bawˇ shiˍ hteˇ ve nyi ve, a shu le nyi htaˇ nyi ve cawˬ cawˬ laˇ, yaꞈ nyi meuˇ gyo tuˬ ve. Ngaˬ shehˆ naˍ liꞈ tu la shawˉ, awˬ hk'awꞈ nawˉ ceˇ g'a nyi a. Nyi a taꞈ sheˍ, bawˇ shiˍ hteˇ paˍ chi oˇ awˬ hk'aw k'o 11 g'aˇ laˇ hteˇ ve, 12 g'aˇ, 11 g'aˇ laˇ, 11 g'aˇ hteˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ ma chehˇ le. Oˇ yawˇ hteˇ paˍ maˇ g'a hteˇ ve kaꞈ law ve a. Laˇ g'a k'o g'a hteꞈ g'euˆ chehˇ ve, maˇ g'a hteˇ hteˇ kaꞈ oˇ hk'e g'a hteꞈ g'euˆ chehˇ mawˬ, maˇ g'a loꞈ a mawˬ. Leh oˇ hk'e ceh mehˆ oˇ ve coach k'awꞈ cawˬ sheˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ chi naˍ laˇ k'o teˇ teˇ paˍ k'awꞈ cawˬ sheˍ. Maˇ heˆ laˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ k'a shu k'awꞈ cawˬ le. Yawˇ chaw awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ chehˇ ve chaw chaw maˇ leh leh k'o g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ kuˬ ve kaꞈ chaw caˬ caˬ maˇ heˆ, awˬ hk'aw hteˇ ve chaw kehˉ kaꞈ hk'a dehꞈ oˇ teˇ g'uiˬ loꞈ la hteˇ cawˇ ve shuˍ shuˍ yoˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, yawˇ moˍ teˇ shawˍ ve chi hk'a peu-eˬ nyi teˇ geh ve mehˍ. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hk'e g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ le, kanˉ te paˍ k'oˆ leh ngaˬ bawˇ shiˍ hteˇ paˍ hk'e ngaˬ hk'awꞈ nawˉ chi g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ kaꞈ g'a piˇ ve yoˬ teˇ pawˆ k'o. Leh teˇ pawˆ kanˉ te paˍ k'o hkawˇ chi hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ teˇ g'aˇ le hteˇ puiˉ jaˇ ve, hk'aˬ teˇ g'aˇ le puiˉ jaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ g'a leuˆ leh le, g'aˇ hteꞈ te g'a tuˬ, miˬguiˬ mvuhˇmiˬ awˬ meh kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a tuˬ cuˇ caˇ ve hk'e, ngaˬ hui k'oˆ hk'e yoˬ mehˍ, G'uiˬsha hk'aw lo la mvuh la tuˬ. Chi pa taw te paˍ leh hk'awꞈ nawˉ ve g'aꞈ yuˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ moˍ teˇ ve mehˍ, g'a ga daꞈ ve. Le Htaiˇ hkawˇ teˇ maˬ cawˬ ve, chi beuꞈ k'o teˇ paˉ pfuhˆ law le. Haw hkui sheh nyiˇ maˬ laꞈ sheh laˇ g'uˇ suhˍ ve hkui sheh k'oˆ ve laˇ. Hkui k'oˆ ve laˇ, nyiˇ maˬ g'uˇ suhˍ ve, hk'awꞈ nawˉ ve nyiˇ maˬ kaꞈ hkui k'oˆ ve le. Hkui sheh k'oˆ ve le. Oˇ hk'e k'oˆ ve chi oˇ htaˇ k'o yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ tehˆ a ve te ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ chi kaꞈ k'awꞈ yehˇ ve teˇ hpaˇ teˇ hk'awˇ k'awꞈ yehˇ ve chi hk'awꞈ nawˉ chehˇ kaꞈ g'uˇ suhˍ g'a ga, g'uˇ suhˍ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ awˬ pon yoˬ k'oˆ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ moˍ sheh k'ai ve kaꞈ hk'awꞈ nawˉ g'uˇ suhˍ kaꞈ teˇ moˍ teˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ kanˉ te ve ceˇ maˇ shu daꞈ ve ceh, yaꞈ hk'aˇ dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ teˇ. Ngaˬ miˇ ngaˬ chi hk'e te ve mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha kanˉ g'a te g'a tuˬ yawˇ kanˉ g'a te ve awˬ baˬ hpawˇ kanˉ te tcuh ve mehˍ. Maˇ te gaˇ maˇ hpehꞈ, maˇ yehˇ lawꞈ maˇ ca lawꞈ ve laˇ. Chi pa taw kanˉ g'a te ve, G'uiˬsha kanˉ hk'a dehꞈ g'a te g'a tuˬ teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, yawˇ kanˉ te ve hk'aw yehˬ k'a nyi aꞈ shaˉ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ loꞈ tuˬ oˇ teˇ maˬ te laˇ k'o, ngaˬ G'uiˬsha kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ chi teˇ maˬ dawˇ law leh hk'e te chehˇ ve mehˍ. Te maˇ shuˍ daꞈ teˇ teˇ hk'aˇ ve mehˍ. Yawˇ maˇ viˉ chehˇ la maˍ k'ai ngaˬ k'o bon maˍ k'ai ve, oˇ Liꞈ hpu cawˇ yaꞈ k'ai ve mehˍ laˇ. Teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ yaꞈ hk'aˇ dawˇ law kuiˬ chi teˇ maˬ teˇ mehˍ. Chi a yoˬ ngaˬ chi hk'e hpehꞈ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Ceuˇ caˬ hk'aw kaꞈ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui te ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, yaꞈ hk'aˇ dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ tiˉ. Ngaˬ kaꞈ yawˇ loˍ, yawˇ kaꞈ ngaˬ loˍ, chi pa taw g'a cuˇ caˇ ve. Sheh k'ai ve kaꞈ dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ tiˉ, hk'awꞈ nawˉ kaꞈ yuˬ ve kaꞈ dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ tiˉ cawˬ leh g'a te k'ai ve yoˬ. Cawˬ laˇ, awˬ yanˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'ai mvuhˇ suhˍ le. Chi maˇ le. Chi paˉ cawˬ ve yoˬ. Dawˇ nyi k'o le, awˬ hk'aˇ k'oˆ la leh awˬ lawn chi htaꞈ hpu shi yehˇ hpawˇ te leh tcuh sehˉ le. Awˬ lawn chi kaꞈ taˆ taˆ hiˉ cawˇ ve cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ haˆ k'ai leh chaw hk'aˇ, awˬ lawn chi ngaˬ Htaiˇ hkawˇ kaꞈ laiˉ kaꞈ maˍ yaˇ leh, Laˇhuˍ hkawˇ kaꞈ maˍ keu a ve cawˬ teˇ nyiˇ taw. Yaꞈ hk'aˇ hteˇ ca k'oˆ k'o, hpu shi mawˇ jehˬ yehˇ ve te leh tanˇ hpawˇ teˇ geh nyi gaˇ ve le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve chi htaꞈ, chaw k'awꞈ lo awˬ hk'aˇ tcuh sehˉ te k'o, ngaˬ hui yehˇ hk'aˇ ceh k'oˆ laˇ ve mehˍ. Nawˬ hk'awꞈ laˇ ve le. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chi teˇ maˬ te ve awˬ hk'aw lo, pa haˉ kaꞈ ceˇ cawˬ a paˆ tanˇ hpawˇ le, laiˉ g'aˇ chi Liꞈ hpu na g'a ve kaꞈ maˇ shiˍ daꞈ ve chi taˇ ve aꞈ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ceh k'oˆ ve mehˍ, Liꞈ hpu awˬ peˍ hk'aw yehˇ ve ceˇ teˇ chi pun taˇ ve chi beuꞈ maˇ yehˇ-oˬ. K'oˆ ve chaw teˇ cawˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ jaˇ mehˍ. Chaw g'a taˇ k'ai na taˇ sheˍ mehˍ. Laiˉ g'aˇ hk'e k'oˆ ve mehˍ, hk'e maˇ taˇ-oˬ. Leh chi beuꞈ k'o Saˍtanˍ taˇ ve k'oˆ ve, chi teˇ hkuˇ ceh shiˍ ve mehˍ, hk'e yaꞈ na ve chaw. Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw teˇ chi pun taˇ ve k'oˆ ve chi maˇ te kaꞈ hpehꞈ ve kaꞈ k'awꞈ k'oˆ leh teˇ hpaˍ cawˬ ve. Hk'e te leh, chi kaꞈ maˇ taˇ ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve chaw taˇ ve yaꞈ hk'aˇ, awˬ kaˍ awˬ nu taˇ k'ai ve teˇ maˬ ceh le. Oˇ teˇ maˬ daꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ hk'a dehꞈ g'a na g'a ve mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, Aˍbraˍhanˍ htaˇ kaꞈ taˇ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ htaˇ kaꞈ taˇ ve chi awˬ tawˇ naˉ ve shehˆ kaˇ naˉ k'aw k'o, G'uiˬsha taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ shiˍ awˬ nu g'a ve awˬ hk'aw lo teˇ chi pun G'uiˬsha piˇ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ dawˇ hk'aˇ yoˬ hk'aˇ chi co co ve dawˇ hk'aˇ yoˬ hk'aˇ mehˍ. Oˇ teˇ yanˇ chi teˇ yanˇ ceh maˇ heˆ mehˍ. Co co taˍ taiˍ G'uiˬsha taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve taˇ ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'o Moˉseˍ co e kaꞈ awˬ lawn chi htaꞈ yehˇ leh yawˇ kaꞈ teˇ chi pun te chi beuꞈ awˬ co ve maˇ yehˇ leh, maˇ taˇ k'oˆ leh chi hk'e te ve laiˉ moˍ cawˬ ve mehˍ. Lehˬ laiˉ k'o maˇ taˇ gaˇ ve awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ ve le le, yawˇ cawˇ ve ce. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'a dehꞈ nyi hk'e maˇ heˆ mehˍ teˇ hpaˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˇ ve htaꞈ k'oˆ htaˇ lehˬ, awˬ g'aˇ piˇ jaˇ ve htaꞈ mawˬ ve mehˇchawˇma chi awˬ pehꞈ awˬ leuˉ teˇ maˬ ceh kaꞈ taˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ haˉ yuˬ hk'awꞈ maˇ k'oˆ mehˍ. Hk'awꞈ ma taˆ k'oˆ ve leh, paw sha paˍ teˇ g'aˇ laˬ ve yoˬ. Hk'awꞈ ma nawˬ hawˉ leh ngaˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laꞈ k'oˆ ve leh yawˇ a, hk'awꞈ ma leh, hk'a peu-eˬ hk'a peu-eˬ hawˉ leh ngaˬ hk'aˇ suh laꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu awˬ suhˉ dawˇ hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e le, teˇ chi pun ceh maˇ heˆ mehˍ. Awˬ leuˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'ai cawˇ ve awˬ lawn k'o, nawˬ chi G'uiˬsha mawˇ hpehꞈ leh chi beuꞈ lehˬ nawˬ chi teˇ ceuˬ le kaꞈ G'uiˬsha mawˇ tehꞈ hk'a dehꞈ na leh henˇ yuˬ g'a cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ i jaˇ ve ngaˬ hui Liꞈ hpu a ca shiˍ k'o, oˇ awˬ peˍ ca nyi leh chi beuꞈ te chehˇ ve, i jaˇ ve teˇ chi pun taˍ ve k'oˆ gaˇ ve chi beuꞈ. Chi pa taw le, chi kaꞈ laiˉ g'aˇ k'o nyiˉ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ te ve, yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ dehꞈ k'o hk'a dehꞈ na g'a k'o teˇ chi pun ceh kaꞈ maˇ jehˇ cawˇ ve yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ i jaˇ ve awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ chi pun taˍ leh chi teˇ maˬ te laˇ ve teˇ hpaˍ le. Hpu yehˇ hk'aˇ chi oˇ Aˍmeˍriˆkaꞈ ve chi, oˇ ve dawˇ hk'aˇ piˇ hpawˇ cuˇ yiˍ teˇ maˬ ca henˇ leh yawˇ kaꞈ nehˬ jaˇ ve chi hk'e te leh awˬ hk'aˇ teˇ maˬ g'a ve, i jaˇ ve bon yaˇ teˇ g'aˇ le le teˇ chi pun G'uiˬsha g'a taˇ cawˇ ve. Aˬ meh neˇ k'oˆ tuˬ hk'awꞈ kaꞈ taˇ ve le. Leh hiˉ chi pun chi Maˇ yehˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ k'o yehˇ. Leh 10 pu leuˉ a chi haꞈ shaˉ. 80 pu chi yehˇ, yehˇ cawˇ k'o, awˬ hk'aˇ ceh pu yehˇ hk'aˇ mehˍ te a nyi i jaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ 10 pu G'uiˬsha kuiˬ 90 pu leuˉ a ve chi i jaˇ ve 10 pu haꞈ shaˉ leh 80 pu ceh yehˇ. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ jaˇ k'o lehˬ g'aˇ hteꞈ yehˇ k'ai yehˇ i leh haꞈ shaˉ maˇ htaˇ kaꞈ daꞈ ve naˉ leh taˇ hpawˇ g'aˇ hteꞈ maˇ la htaˇ le k'oˆ hk'e awˬ hk'aˇ yoˬ. Chi pa taw chaw kaˬ lo nyi ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu maˍ laˇ ve htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, hk'aw kaˬ lo taˇ cawˇ le k'oˆ k'o le, chaw kaˬ lo ngaˬ awˬ lawn te ve teˇ nyi maˬ na nyi tcuh gaˇ ve mehˍ. Taˇ ve k'oˆ laˇ k'o lehˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui hk'aw kaˬ lo taˇ cawˇ le, hk'awꞈ ma taˇ cawˇ le, leh hk'aˬ htaˆ taˇ cawˇ le k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ kaꞈ maˇ mawˬ naˍ. Awˬ lawn chi kaꞈ teˇ maˬ te a ve cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ tawˇ g'a leh k'oˆ le, cawˬ maˇ nyi g'a k'o, teˇ hpaˍ cawˬ leh, hk'awꞈ ma taˇ cawˇ le, i jaˇ ve 10 pu taˍ ve yoˬ. 10 pu taˍ ve awˬ hk'aw lo hk'aw kaˬ lo taˇ cawˇ le. A shu yawˇ ve bon yehˬ, a shu yawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ bon lawˬ chehˇ kuiˬ g'a taˇ ve mehˍ. Nawˬ สมาชิก te a kuiˬ, oˇ kaꞈ g'a taˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hk'e k'o ngaˬ ceˇ cawˬ yaˇ shehˆ chi g'aˇ ve hk'awꞈ ma taˇ ve ngaˬ shiˍ peuˬ ve mehˍ. Ngaˬ ceˇ cawˬ yaˇ hpu hk'aˬ ma g'a kaꞈ ngaˬ shiˍ ve. Te k'oˆ laˇ, ngaˬ 20 g'aˇ 30 g'aˇ ve hk'awꞈ suhˍ g'aˇ ceh taˇ chehˇ ve. A laˬ shehˆ meuˬ ngaˇ hpaˇ teˇ hk'awꞈ peuˬ ve, hk'awꞈ g'a suhˍ g'aˇ yaˇ peuˬ ngaˬ ceˇ cawˬ faˇ yehˇ faˇ faˇ caˇ ve law. Teˇ pa le g'awˇ gu ve teˇ nyi meuˬ teˇ nyi ma hk'aˬ htaˇ kaꞈ, chaw Christmas k'o hpu loˍ ve ceˇ, ngaˬ k'o hpu yehˇ ve le, pa maˇ cawˬ. Ceˇ cawˬ maˇ uiˍ. Suhˍ g'aˇ hk'e ceh taˇ laˇ kaꞈ lawꞈ jaˇ law. Ha lehˬ k'o ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hu g'a ve ngaˬ chi beuꞈ teˇ meuˬ ngaˇ hpaˇ lehˬ pa maˇ cawˬ chehˇ kuiˬ g'a piˇ g'a sheˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nyi a taꞈ sheˍ, cawˬ suh bon yehˬ te ve laˇ kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpu ca lawˬ la ve mehˍ. Ceˇ cawˬ yaˇ ngaˇ hk'awꞈ chi g'aˇ cawˬ ve ceˇ, hpu lawˬ la chehˇ sheˍ ve bon yehˬ oˇ hk'e te ve oˇ, teˇ g'aˇ k'o beuˬ k'oˉ kaꞈ 10 maˍ piˇ a, piˇ laˬ meˍ kaꞈ 10 htuˉ piˇ a, hk'e k'awꞈ cawˬ ve le. Oˇ piˇ sha tuˬ g'aˇ hteꞈ te laˇ ve yehˬ miˉ teˇ maˍ taˇ kaꞈ k'oˆ sheˍ. Ngaˬ k'oˆ piˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ cawˇ ve nawˬ ceˇ cawˬ yaˇ hk'aˬ hk'e maˇ lawꞈ le. G'uiˬsha nawˬ leuˆ yuˬ k'o G'uiˬsha nawˬ lawꞈ tuˬ chi piˇ laˇ mehˆ laˇ. Chi pa taw nawˬ hkuiˉ puiˍ g'a yuˬ ve chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve chi a htoꞈ ma le g'a taˍ ve yoˬ. Hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ le ceˇ cawˬ yaˇ cawˬ ve saˍ laꞈ. 150 g'aˇ. Yehˬ shawˍ hpehꞈ laˇ yehˬ. Awˬ, 150 g'aˇ. Hk'e teˇ g'aˇ ve hpu ca g'a ve chaꞈ liꞈ hk'awꞈ ma le, teˇ g'aˇ pa ve 10000 g'a laˇ. 10000 g'a le, teˇ g'aˇ pa ve, 150 g'aˇ ve teˇ g'aˇ ve chaꞈ liꞈ ve g'a laˇ. Hk'e maˇ g'a. Hk'e k'o 5000 g'a laˇ. 5000 ceh shawˍ a. Chaꞈ liꞈ ve yaˇ naˉ teˇ g'aˇ lehˬ teˇ g'aˇ maˇ g'a k'o 10000 lehˬ gaˬ laˇ. Oˇ, 10000 k'o teˇ g'aˇ pa ve 10 pu hk'awꞈ ma tawˆ cawˇ le. OK, ขั้นต่ำ laˇ, 9000. 9000. OK, 9000 shawˍ a, haˉ shawˍ a nyi. 150 ve 9000 hk'awꞈ ma tawˆ la cawˇ ve 10 เปอร์เซ็นต์ บัญชี a. A shu le บัญชี cawˬ ve laiˉ g'aˇ hpaˍ ne. 135,000 g'a cawˇ ve saˍ laꞈ g'a chehˇ leh chi vaˇ. 135,000 a. I jaˇ ve yoˬ chi 10 เปอร์เซ็นต์ a. Leh เศรษฐนา taˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ laˇ, awˬ leuˉ g'a te tawˆ la cawˇ ve haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ เศรษฐนา taˇ ve 10 pu maˇ heˆ ve a. Maˇ te. Nawˬ g'a nyi jaˇ ve ceˇ cawˬ yoˬ a. Yehˬ k'o chaw ca daꞈ maˇ heˆ, kaˇ k'o chaw ca daꞈ maˇ heˆ. Oˇ, nyi ma ha pa loˬ. Teˇ hpaˍ, chi a yoˬ mehˍ, chi k'oˆ gaˇ ve le. 10 pu taˇ ve chi ngaˬ ceuˉ cawˬ yaˇ chaw hpehꞈ k'o, ngaˬ saˍ laꞈ bon hkawˇ g'a kaˇ chehˇ k'o, chaw g'a taˇ ve yoˬ. Online taˇ ve chi taˇ gaˇ k'o เศรษฐนา maˇ heˆ k'o taˇ te mehˍ. K'oˆ laˇ gaˇ ve chi beuꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve le, online na paˍ kaꞈ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ ngaˬ tawˍ maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui te shaˍ tiꞈ maˇ te, hpu teˇ lawˬ ve shaˍ tiꞈ g'a te ve, g'a maˍ cawˇ ve piˇ paˍ. Ngaˬ laiˉ g'a naˍ laˇ ve, ngaˬ taˇ piˇ laˇ, nawˬ bon yehˬ piˇ. G'aˇ g'a laˬ ve mehˍ, โทรศัพท์ kaꞈ htaꞈ maˇ loˍ le, kaꞈ maˇ taˇ laˇ cawˇ ve, no no no. Ngaˬ g'a leh nawˬ bon yehˬ awˬ pon awˬ shinˉ nawꞈ la tuˬ, nawˬ kanˉ oˇ teˇ maˬ ngaˬ dawˇ law te ve, ngaˬ chi hk'e te tawˆ leh ngaˬ taˇ laˇ tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leuˉ 10 pu awˬ leuˉ cawˬ leh piˇ leh g'a เศรษฐนา oˇ teˇ maˬ lehˬ hk'aˬ ma kaꞈ laꞈ maˇ heuˆ ve yoˬ. Maˇ k'oˆ jaw yaꞈ hk'aˇ k'oˆ laˇ ve le. Heuˆ ve yoˬ. Awˬ leuˉ 10 pun chaw piˇ hk'awꞈ nawˉ ve taˇ yuˬ laˇ. Ngaˬ hk'e te piˇ laˇ jaw ve laiˉ g'aˇ cawˬ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ hawꞈ daꞈ ceˇ cawˬ maˇ yehˇ ceˇ hpu chi ma k'o leh awˬ meuꞈ awˬ meuꞈ hk'e te g'awˆ keu law. Bon meuꞈ ca henˇ te leh maˇ k'ai henˇ htaˇ ngaˬ k'oˆ laˇ ve chi ma ca piˇ laˇ ve. Ngaˬ teˇ awˬ teˇ yeˬ leh bon yehˬ taˇ peu-a ve, ngaˬ tawˇ teˇ nyi bon yehˬ awˬ shehˉ baꞈ sheˍ oˇ g'a ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi pa taw 10 pun chi i jaˇ ve a shu yawˇ bon yehˬ g'a keu ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ hk'e cawˬ ve mehˍ. Chaw kaꞈ chehˇ leh สมาชิก te leh oˇ awˬ kaˍ nu teˇ จังหวัด ca chehˇ leh kanˉ ca te caˇ leh, yawˇ chaw bon maˇ g'a lawˬ k'o, yawˇ oˇ chehˇ kuiˬ bon lawˬ k'o oˇ kaꞈ taˆ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Chaw pawˆ taˇ shiˉ la ve hk'e ve aꞈ, nawˬ ceˇ cawˬ yaˇ pa taw yawˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve chi beuꞈ yawˇ awˬ shiˉ g'a caˇ piˇ, yawˇ saˍ laꞈ hk'a dehꞈ bon maˍ chehˇ ve pa taw le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi chaw k'awꞈ la k'o nawˬ chaw k'awꞈ taˆ k'oˆ gaˇ ve, teˇ maˬ na g'a mehˍ. Teˇ g'aˇ le kaꞈ, nyi g'uˇ suhˍ taˇ mehˍ hk'e k'o, paˆ chaw laꞈ sheh ciˇ leh taˆ laˇ. A menˍ. A menˍ. Oˇ hk'e k'o ceˇ cawˬ saˍ laꞈ leuˉ jaˇ. Ha pa hpfuhˇ hk'awꞈ ma hk'awꞈ ma g'a caˇ laˬ yawˇ. Oˇ hk'e mehˍ, hk'aˬ htaˇ ngaˬ tiˉ ca ve ceˇ, awˬ chi maˇ caˇ la. Ngaˬ bawˆ ve, oˇ ve nawˬ hui pa haˉ taˇ ve pa haˉ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma caˇ gaˇ kaꞈ vuiˬ caˇ kaꞈ a hpehꞈ law le saˍ laꞈ. A g'a ca caˇ e k'o a cawˬ ve aˬ. Oˇ yoˬ ceˇ. Daꞈ jaˇ e. 10 pun teˇ pun chi ceˇ cawˬ saˍ laꞈ g'a piˇ ve laˇ ve leh, ceˇ cawˬ paˇ ceh hk'aw loꞈ e leh, ceˇ cawˬ kanˉ htaꞈ ve yehˇ kaꞈ hpehꞈ ve leh naˍ. Liꞈ hpu hk'aw hteˇ k'oˆ k'o chi lehˬ, Leˍviˆ chaw awˬ pon ceˇ cawˬ saˍ laꞈ leh kanˉ te paˍ awˬ pon ceh mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ngaˬ hui uˉ peunˍ hpawˇ yehˇ leh laiˉ ceuˬ te yehˇ ve law. Yehˇ hpawˇ lehˬ teꞈ chiˉ pa haˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui chi awˬ hkuiˉ puiˍ tehˬ tehˬ k'o ceˇ, 10 pun chi awˬ Leˍviˆ a ca shawˍ k'o, chi teˇ hpaˍ k'o Liꞈ hpu awˬ liˇ maˇ yehˇ leh k'oˆ leh hpu k'awꞈ k'oˆ cawˬ ve le ce le. Yaꞈ hk'aˇ nehˉ chi hk'e maˇ te hk'aˬ te haꞈ shaˉ g'a le ceˇ cawˬ yaˇ. Ceˇ cawˬ saˍ laꞈ chi yawˇ kanˉ ca te tuˬ laˇ heˆ ve aˬ. Chi pa taw yawˇ leh chaw ceˇ cawˬ ve hpu g'a caˇ cawˇ k'o 10 pun lehˬ saˍ laꞈ maˇ k'o kanˉ te paˍ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve mehˍ. Leuˉ htaˇ mehˆ k'o, oˇ yehˬ te tuˬ, chi hk'e te tuˬ, oˇ taˇ te oˇ ve Saˍtanˍ hpawˇ loꞈ e. 10 pun chi kanˉ te paˍ g'a caˍ ve mehˍ. Leh i jaˇ ve chi beuꞈ htaiˇ ciˇ maˬ lehˬ hk'awꞈ ma g'a caˇ cawˇ leh teˇ nyi ve 300 lawˬ laˇ yawˇ lehˬ. Heh lehˬ mehˍ le. Maˇ lawˬ tehꞈ tehꞈ, awˬ teˇ poˍ kaꞈ jaˇ ve le. Nyi hk'e hk'e oˇ g'a taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi hk'a dehꞈ maˇ te k'o, teˇ g'aˇ le chi beuꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Ngaˬ piˇ k'oˆ ngaˬ yawˇ yaˇ miˇ ca nyi htaˇ k'oˆ laˇ ve mehˍ. Yawˇ yaˇ miˇ a ceh ngaˬ dawˇ cawˇ shiˍ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve mehˍ. Oˇ, oˇ htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ ca guiˇ toˇ leh vaˬ hpawˇ le, yawˇ yaˇ miˇ chaw taˆ la leh awˬ chawˇ geh laˬ leh ngaˬ geh laˬ law. Yawˇ ngaˬ hk'e naˬ taw te ve chaw dawˇ leh liꞈ kaꞈ bvuhꞈ laˇ ve, hkehˇ chi hk'e te hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, raoˆ, raoˆ, raoˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, fracture k'oˆ le ka la hk'aw le, cawˇ peꞈ leh chaw maˇ maˇ hkoˇ baˬ sheˍ naˉ. Hk'e te hkoˇ k'o hk'aˬ suh awˬ peˍ hk'e le hpehꞈ g'a le k'oˆ laˇ ve ngaˬ na maˇ g'a. Oˇ htawˇ, cawˬ maiˉ bvuhꞈ daꞈ ve mehˍ oˇ htaˇ, k'ai te ve laˇ kaꞈ kaꞈ dawˇ tawˇ. A lo, awˬ e kaꞈ taˇ kuˬ k'oˆ laˇ ve nawˬ a shu le. A lo, hk'e te laˇ ve ngaˬ k'oˆ piˇ ve, oˇ ngaˬ e k'oˆ piˇ ve, ngaˬ hk'e maˇ te mehˍ. G'uiˬsha kawˆ ve mehˍ. Teˇ geh k'ai kaꞈ shu g'uˇ suhˍ teˇ chehˇ a ve pehꞈ, nawˬ yaˇ miˇ ngaˬ maˇ htawˇ mehˍ. K'oˆ le. Leh tawˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ, G'uiˬsha kanˉ te paˍ maˇ heuˆ tcuh gaˇ, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te paˍ awˬ miˇ hpehꞈ jaw pa taw le. Leh g'a mawˬ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ k'o hpu taˇ i jaˇ ve ceˇ. A pa hpfuhˇ kaꞈ i jaˇ, aˉ poꞈ kaꞈ daꞈ ve k'o maˇ veuꞈ hpehꞈ, maˇ daꞈ k'awꞈ veuꞈ shu k'awꞈ k'oˆ ve le. K'awꞈ vuiˬ tuˬ maˇ cawˬ nyi, mui sawˍ mehˆ k'o mehˆ laˇ saˍ laꞈ, shawˍ pawˆ teˇ mui sawˍ cawˬ la mehˍ. Oˇ hk'e ve le, hk'e k'o, chi ngaˬ g'a hpfuhˇ jaw ve mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ chi hk'e hpehꞈ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ haˍ g'awˇ jaˇ ve yoˬ. Lawˬ paˉ lonˉ chi hpu shi awˬ lawn chi saˍ laꞈ chi maˇ k'oˆ haˉ lawˬ bon yehˬ k'o, paˉ cawˬ ve teˇ hpaˍ le. Ngaˬ k'oˆ lehˬ, g'a k'oˆ cawˇ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ leh paˉ maˇ cawˬ ce. Teˇ g'aˇ le na g'a ve, caˇ ve yoˬ. Ceˇ cawˬ kaꞈ maˇ piˇ jaw leh ngaˬ g'awˆ piˇ ve ce beuꞈ, yawˇ shiˍ la tuˬ le. Ceˇ ceˇ g'awˆ leh le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ piˇ hk'awꞈ ve kehˉ maˇ shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw shiˍ piˇ te leh teˇ g'aˇ pa le kaꞈ ceˇ ceˇ nyi shehˍ g'a k'oˆ hk'e te leh le piˇ chehˇ ve. Maˇ chi ma ca g'awˆ pfuhˇ ve hpu le, teˇ g'aˇ pa le le hk'e te ve. Cawˬ g'a piˇ cawˇ kanˉ te paˍ k'oˆ leh piˇ chehˇ ve. Hk'e k'o awˬ lawn chi le teˇ hkui peuˬ ve, maˇ taˇ k'o ceˇ cawˬ saˍ laꞈ hk'aˬ hk'e g'a caˇ le. Chi pa taw chi beuꞈ g'a kaˇ chehˇ ve, 10 hpfuhˇ kaꞈ i jaˇ ve k'awꞈ pehˬ yehˇ piˇ leh saˍ laꞈ chi hk'awꞈ ma g'a caˉ le. Teˇ g'aˇ le kaꞈ meuꞈ kaˇ chehˇ ve teˇ te a law. Saˍ laꞈ teˇ hpaˍ le chi mehˆ hpfuhˇ chi a gaˬ, chi kaꞈ yaw aˉ hpehꞈ. Oˇ hk'e te ve, chi pa taw chi kaꞈ venˇbaˆ lonˉ yoˬ mehˍ, ngaˬ ve ceˇ caˬ venˇbaˆ lonˉ. Oˇ hk'e te ve chi oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw k'awꞈ la htaˇ, kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ca piˇ leh caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh oˇ kanˉ g'a ca g'a caˇ chehˇ ve, yawˇ maˇ te cawˇ ve kanˉ. Leh nyi a taꞈ sheˍ, yawˇ bon hkawˇ daꞈ jaˇ ve teˇ shiˉ teˇ pawˆ hk'aˉ htaˆ kaꞈ law ve hk'e 20 pawˆ kaꞈ g'a kaˇ cawˇ ve, maˇ kaˇ, g'a kaˇ kaꞈ maˇ daꞈ. Ca taw Facebook hk'aw online hk'aw teˇ g'a caꞈ na e ve a nyi a. Lawˬ hk'e te yawˇ awˬ yanˇ maˇ cawˬ hk'e k'oˆ tuˬ ve a. Ngaˬ chaw hk'aw lo teˇ pawˆ yaw ve 10 naˍ riˍ gu ve mehˍ. 1 naˍ riˍ yaw ve 10 naˍ riˍ bon hkawˇ. Cawˇ yeˬ cawˬ a, yaꞈ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te na g'a paˍ chi na g'a tuˬ g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ ve, bon lawˬ ve gu ve 10 naˍ riˍ. Chaw hk'aw lo maˍ ve hkawꞈ yaˇ maˍ ve 30 naˍ riˍ gu ve. Taˇ maˇ cawˬ teˇ ma. Shaˍ gu chehˇ laˇ. Teˇ shiˉ le bon hkawˇ na g'a shiˍ ve, ca maˇ lawꞈ, ngaˇ g'a ca e ve, awˬ chiˇ g'a ca e ve, hk'aˬ hk'e te bon hkawˇ daꞈ le. Nawˬ kaꞈ maˇ g'a, yawˇ kaꞈ maˇ g'a, awˬ yanˇ ceh te shu e ve mehˍ. Caˍ laˇ. 10 pun teˇ pun a ciˉ k'awꞈ k'oˆ shehˍ hpaˇ, oˇ ve ceˇ cawˬ teˇ hpaˍ hpaˍ hk'a dehꞈ te chehˇ leh hteˇ Leˍviˆ chaw geh loꞈ e ve k'o, toˇ paˍ aˉ maˬ cawˬ paˍ. Yaꞈ hk'aˇ ceˇ cawˬ teˇ hpaˍ hpaˍ 10 pun teˇ pun hk'a dehꞈ te maˇ g'a k'o hk'e, yawˇ maˇ lawꞈ a lawˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Ha pa hpfuhˇ hk'a dehꞈ dawˇ cheˇ a leh caˇ lawˬ dawˬ lawˬ piˇ cawˇ laˇ. Maˇ heˆ leh, hk'aˬ hk'e kaꞈ 10 pun teˇ pun a ceh g'aˇ vaꞈ loˍ k'oˆ cawˇ leh naˍ. Ngaˬ hui chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ ve kaꞈ caˉ daꞈ ve mehˍ. Hteˇ k'oˆ laˇ kaꞈ maˇ cawˇ la naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taꞈ sheˍ, uˉ peunˍ ve awˬ hk'aˇ te leh saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hu a laˇ gaˬ k'o le hk'aˬ hk'e hpehꞈ le, ngaˬ uˉ peunˍ ve le. Ceˇ cawˬ yaˇ kaꞈ cawˬ leh, yawˇ piˇ g'a ve hk'awꞈ ma leh awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ leh awˬ cawˬ kaꞈ awˬ moˍ cawˬ ve ga piˇ ve cawˬ laˇ. Leh awˬ yanˇ g'a piˇ ve yoˬ. Ceˇ cawˬ yaˇ le, ngaˬ k'oˆ ve htaˇ miˬguiˬ hk'aw lehˬ ceˇ cawˬ yaˇ 20 g'aˇ k'o ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, piˇ k'o yawˇ chehˇ ve teˇ htehꞈ ceh g'a taˍ ve yoˬ. Chaw meuˇ hk'aw chehˇ ve saˍ laꞈ leh oˇ awˬ baˬ hpawˇ chehˇ ve saˍ laꞈ chi hk'a shuˉ te piˇ maˇ g'a mehˍ. Chi pa taw awˬ hkuiˉ peuˬ chi hk'awꞈ ma piˇ cawˇ kaꞈ ngaˬ hk'e le kaꞈ maˇ g'a, liꞈ taˇ piˇ laˇ k'o lehˬ to ngaˬ hpehꞈ sha jaˇ ve teˇ hk'e le. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a. Chi ma le. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ ma g'a kuiˬ ve teˇ maˬ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw chaw saˍ saiˍ chehˇ ve teˇ moˍ k'o hpu g'a yehˇ cawˇ ve hk'awꞈ ma le chi g'a taˍ ve leh ceˇ cawˬ yaˇ piˇ g'a laˇ, chi ma maˇ g'a laˇ. Nawˬ lehˬ paˉ maˇ cawˬ cawˇ ve yawˇ lehˬ 50,000 60,000 kaꞈ teˇ pa ve paˉ cawˬ, paˉ cawˬ daꞈ ve yoˬ. Teˇ shehˉ piˇ kaꞈ piˇ le. Htaiˇ chaw shu kehˉ hpu shi g'a jaˇ ve caˬ laꞈ k'oˆ taw piˇ a hpehꞈ leh. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve le, uˉ peunˍ ve awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ cawˬ laˇ k'o, hk'awꞈ ma g'a cawˇ ve saˍ laꞈ kaꞈ g'a na g'a ve mehˍ. Ceˇ cawˬ awˬ g'aˇ hk'awꞈ ma cawˬ le. Maˇ taˇ leh awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve laˇ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ leh kaꞈ chi ma g'a ve laˇ, chi g'a na ve mehˍ. Maˇ taˇ pa taw awˬ g'aˇ maˇ cawˬ k'o, hk'aˬ hk'e te leh taˇ maˇ la tuˬ na g'a tuˬ chi g'a cuˇ caˇ ve yoˬ. Maˇ k'oˆ haˉ k'o awˬ baˬ hpawˇ cawˬ kuˬ a le, ngaˬ k'ai le. Laˇ kaꞈ hkehˇ a paˆ k'oˆ haˉ k'o le. Awˬ lawn k'o shaˉ hkiˆ cawˬ ve hk'a dehꞈ le, G'uiˬsha awˬ bon shiˉ maˇ jaˇ taˇ ve piˇ ve pa taw. Yaꞈ hk'aˇ maˇ taˇ ve k'o, ngaˬ hui uˉ peunˍ hpawˇ cawˬ ve nyi le, ceˇ cawˬ yaˇ leh maˇ taˇ law k'o awˬ kaˍ awˬ nu laˇ g'a ga piˇ ve laˇ. Chi kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ zuhꞈ te maˇ hpehꞈ mehˍ. Kaoˍliˇ teˇ ceuˬ nyiˉ ve daꞈ ve cawˬ ve, awˬ chawˇ laiˉ g'a cawˬ oˇ ceˇ cawˬ te k'o awˬ hk'aw lo htaˇ Kaoˍliˇ 100% piˇ ve 5 hk'awꞈ htaˇ, 100 pa 600, 600, 600, 5 hk'awꞈ nawˉ k'o 100 pa ve 5000, 4000, 3000 te leh 10 hk'awꞈ te hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ ve. 10 hk'awꞈ k'o nawˉ k'o nawˬ g'a huˉ yeˬ ve oˇ hk'e te ve mehˍ. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ hk'aˇ yoˬ mehˍ le, ceˇ cawˬ hpehꞈ leh huˉ yeˬ g'a tuˬ. Oˇ hk'e ve hk'aw lo ceˇ cawˬ shaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ maˇ la ve yoˬ. Chi uiˍ la cawˇ ve le, g'aˇ hteꞈ maˇ la cawˇ ve. Chi pa taw chi beuꞈ ngaˬ nyi leh le, nehˉ kaꞈ awˬ lawn chi na maˇ g'a k'o, ceˇ cawˬ yaˇ kaꞈ maˇ taˇ, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ kaꞈ k'oˆ maˇ haˆ le. Ngaˬ hui k'oˆ a k'o yawˇ g'a caˇ hk'aˇ k'o leh hpu hk'aw g'a hawˍ piˇ ve chi le. Chi pa taw chi nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ g'a na g'a leh g'a te ve yoˬ. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ shawˉ awˬ hkawˇ g'a kaˇ cawˇ ve saˍ laꞈ nawˬ caˇ bvuhˇ dawˬ bvuhˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ ceh le. Chi ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo tanˇ ve chi shehˆ hk'aˇ cawˬ, lo ba cawˬ. Teˇ hk'aˇ awˬ hk'e leh hk'aw htaˇ bon lawˬ htaˇ teˇ pawˆ ve le shaw ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ pawehˇ caˍ htaˇ g'a ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ 10 pun teˇ pun chi yoˬ. Hk'e te leh 10 pun teˇ pun chi ve yawˇ ve yehˇ hk'aˇ yawˇ ve laˇ mawˬ chi ve leh awˬ hk'e leh, ngaˬ hui hk'aw tanˇ chi ve teˇ hpaˍ chi hk'a peu-eˬ ve chi ve laˇ mawˬ chi hk'a shuˍ ve laˇ chi ve teˇ maˬ maˇ shuˍ daꞈ teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui hk'aw lo hpu chi teˇ yehˇ ve law le, 10 pun teˇ yehˇ mehˍ laˇ. Chi htaꞈ teˇ yehˇ ve la, chaw kaꞈ yuˬ tawˆ leh oˇ awˬ moˍ hk'aw g'a keu ve laˇ. Awˬ moˍ kaꞈ oˇ ve hpaˇ hk'aw hkeh hk'aw cawˬ ve laˇ. Hk'e te yehˇ k'ai ve chi le. Chi kaꞈ nawˬ hui uˉ peunˍ ve htaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te ve hk'aw lo pehˬ jaˇ leh, saˍ laꞈ meuꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ maˇ daꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ g'a taˍ ve mehˍ yehˇ ve teˇ chi pun. Oˇ hk'e htaˇ awˬ baˬ hpawˇ yehˇ tawˆ e leh Saˍtanˍ taˇ k'o taˇ taˇ cawˬ sheˍ ve law. Daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. Hk'e awˬ hk'aˇ cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ te ve hk'a dehꞈ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ le, te cuˇ caˇ le. Chi pa taw, saˍ laꞈ kaꞈ caˇ lawꞈ k'o maˇ k'ai taˍ. Leh maˇ lawꞈ leh teˇ k'ai ve le. Hk'e k'o teˇ chi pun ceh maˇ heˆ mehˍ saˍ laꞈ piˇ hpehꞈ ve. A cawˬ laˇ nawˬ taˇ taˇ. Oˇ mvuhˇ kaꞈ htaˇ teˇ taˇ caˇ. Maˇ daꞈ awˬ to kaꞈ chu jaˇ. Ngaˬ yaˇ วันเกิด g'aˇ hteꞈ taˇ caˇ. Hpu yuˬ leh saˍ laꞈ piˇ a, ngaˬ oˇ hk'e te ve. Biˇ htaˇ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ caˇ awˬ kaꞈ teˇ geh awˬ ceˇ cawˬ yaˇ caˍ piˇ ve. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve teˇ hpaˍ chi hk'e te ve. A shu yawˇ awˬ to taˍ oˬ, chi ma taˇ te. Le chi hk'e G'uiˬsha chi hk'e naꞈ laˇ k'o, guiˇ tawˆ e kaꞈ g'a guiˇ k'o dawˇ nawˇ k'o, awˬ nyi chi hk'e cawˬ k'o ngaˬ G'uiˬsha bon uiˍ te leh, a htoꞈ ma loˍ le. Teˇ cawˬ yaˇ cawˬ a shu cawˬ le, saˍ laꞈ loˍ laˇ. A g'a piˇ cawˬ ve. Teˇ chi pun ceh maˇ lawꞈ. Teˇ nyi ngaˇ ha kaꞈ maˇ lawꞈ chi beuꞈ yehˇ ve. Chi pa taw le ngaˬ hui loˍ jaˇ sheˍ ve mehˍ. Awˬ chawˇ awˬ paˇ te leh saˍ laꞈ kaꞈ meuˇ daꞈ leh chi g'a piˇ ve, leh piˇ ve awˬ hk'aˇ chi hk'e te mehˍ. Teˇ pawˆ teˇ piˇ ve chi pa haˉ cawˬ ve. Saˍ laꞈ awˬ to teˇ teˇ taˇ yuˬ piˇ. Hpehꞈ ve naˉ oˇ hk'e le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ nyi ma uiˍ lo oˇ hk'e te k'o maˇ hpehꞈ. Ngaˬ mehˆ hpfuhˇ nyi piˇ te leh piˇ ve le. Oˇ gaˇ ve chaw teˇ teˇ chaw awˬ moˍ hk'aw cawˬ ve laˇ. Liꞈ hpu keu laˇ, ngaˬ chi saˍ laꞈ awˬ pon taˇ piˇ ve mehˍ. Teˇ teˇ bvuhꞈ piˇ hpehꞈ ve. Awˬ leuˉ taˇ taˇ G'uiˬsha laꞈ awˬ pon, saˍ laꞈ awˬ pon hk'e te hk'a บัญชี cawˬ ve g'aw ve yoˬ. Chi teˇ chi pun yawˇ ha pa hpfuhˇ maˇ heˆ mehˍ. Ha pa hpfuhˇ chi ma hk'e awˬ kaꞈ chi hk'e cawˬ law k'oˆ leh maˇ piˇ maˇ hpehꞈ mehˍ. Oˇ hpfuhˇ yuˬ paˍ teˇ g'aˇ shuˍ le. G'a g'a mehˍ. Chi taˇ taˇ saˍ laꞈ taˇ piˇ ve awˬ g'aˇ piˇ ve g'a cawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ hk'e maˇ hk'aˬ te ca huˉ gaˇ leh ha pa hpfuhˇ maˇ lawꞈ mehˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ. Awˬ lawn awˬ kaꞈ nu ca maˇ g'a k'o leh g'aˇ hteꞈ haˍ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw le chi kaꞈ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ piˇ, piˇ kuiˬ piˇ cawˇ ve awˬ leuˉ kaꞈ piˇ k'ai, teˇ chi pun sheh ceh taˇ te le. Teˇ g'aˇ le kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ maˇ jaˇ. Chi pa taw g'aˇ hteꞈ piˇ leh piˇ ve chi kaꞈ G'uiˬsha awˬ meh g'a tuˬ a tawˍ piˇ ve. Chi hk'e k'oˆ le, hk'aˬ ma taˇ ve hk'aˬ hk'e taˇ ve hk'aˬ htaˇ hk'aˬ kaꞈ kaꞈ chi kaꞈ g'a shiˍ cawˇ ve. Iˉ uiˍ ve teˇ pa teˇ pawˆ maˇ heˆ leh k'o, le, awˬ shiˍ awˬ nu hk'aw maˇ tawˆ ve oˇ kaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ shiˉ teˇ pawˆ lehˬ, maˇ heˆ k'o teˇ pa teˇ pawˆ lehˬ, iˍ jaˇ awˬ meuˇ hk'aw cawˬ ve hk'e te cawˬ, cawˬ laˇ ngaˬ awˬ yaˇ k'oˍ leh naˍ. Oˇ maˇ hpehꞈ. Maˇ kaˇ jaw law laiˉ maˇ cawˬ ngaˬ. Yaꞈ nyi awˬ suhˉ teˇ caꞈ, hk'aˬ hk'e te yehˇ maˇ hpehꞈ. Hpu awˬ moˍ ve le hk'e k'o yehˇ hk'aˇ g'a cawˬ ve mehˍ. Yehˇ hk'aˇ g'a cawˬ ve. Chi pa taw i jaˇ ve saˍ laꞈ leh กรรมการ awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ ve yoˬ. Le yehˇ to yehˇ kuiˬ teˇ teˇ cawˬ la ve le ฉุกเฉิน k'oˆ ve maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ ve cawˬ la k'o, teˇ teˇ sha sha ve chi kaꞈ g'a te ve mehˍ. Chi pa taw hpu yehˇ hk'aˇ kaꞈ a hkawnˍ g'a piˇ ve, sheh k'ai paˍ teˇ moˍ a hk'awꞈ nawˉ chaw g'aˇ hteꞈ ca g'aꞈ htaˍ leh nyiˉ ve maˇ hpehꞈ mehˍ. Nawˬ hpu maˇ heˆ chi, G'uiˬsha hk'aw yehˇ k'o yehˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ a shu yawˇ a loˍ hk'e te pfuhˇ leh te ve maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'aˇ g'a cawˬ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ haˉ k'awꞈ laˇ ve nawˬ chi hk'aw lo kanˉ te ve hk'aw lo, chi kanˉ te paˍ liꞈ hkawˇ te maˇ k'oˆ k'o บัตร cawˬ cawˇ ve taˇ taˇ chaw te leh le, teˇ shiˉ ve hk'awꞈ maˇ heˆ le, teˇ shiˉ hk'awꞈ maˇ heˆ le. Cawˬ kaꞈ ca cawˇ k'o le, oˇ ngaˬ Hpiˇliˇpiˆ chehˇ ve liꞈ hkawˇ k'a jaˇ hk'e k'o ngaˇ hkawꞈ chi g'aˇ cawˬ ve, teˇ shiˉ le le liꞈ hkawˇ te ve leh taˇ hkuiˇ hk'a gaˬ g'a te ve hkawꞈ nyiˇ hpeuꞈ k'o, chi pa taw chi ceh ceh te ve chi yawˇ k'awꞈ ca vuiˬ caˍ leh haˍ jaˇ sheh paw ceˇ cawˬ teˇ taˆ บัตร te a piˇ ve, teˇ shiˉ ve 2000 baꞈ laˇ hkawꞈ nyi k'o, teˇ a pa ve teˇ meunˍ teˇ meunˍ te a piˇ ve le. Hk'e te oˇ nyi ve hk'aw awˬ chiˇ awˬ kaꞈ te caˍ piˇ leh g'aˇ hteꞈ huiˉ la ve yoˬ. Leh k'awꞈ taˇ hk'awꞈ laˇ kaꞈ chaw ca maˇ maˇ yaꞈ hk'aˇ hk'e te te a piˇ ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o a shu yawˇ mawˇ teˇ hpu ca k'o hk'a la ve le cawˬ ve awˬ hk'aw k'o, hk'e chi awˬ hk'aw kaꞈ yehˇ hk'aˇ cawˬ k'o ceˇ caˬ hk'awˇ g'a gu leh hk'awꞈ maˇ heˆ le. Yehˇ cawˇ yehˇ kuiˬ ve le oˇ kaꞈ g'a te piˇ ve. Leh shu naˍ baꞈ awˬ leh teˇ maˬ 10 pun maˇ k'oˆ hpu yehˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ yehˇ hpehꞈ a laˇ. Chi maˇ kaˇ jaw le. Hk'aw chi taˇ htawˇ, taˇ htawˇ le, maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ chi. Chi G'uiˬsha ve hpu yehˇ tuˬ teˇ maˬ k'awꞈ teh taˆ taˆ oˇ ve benevolence k'oˆ ve Kaˇlaˇ hkawˇ le, oˇ ve haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ, oˇ hk'e ve taˇ tuˬ oˇ ve choˉ hk'awꞈ oˇ บัญชี teˇ maˬ g'a cawˬ ve. Oˇ teˇ maˬ lehˬ, hk'e te piˇ ve laˇ, shiˍ piˇ ve laˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ teˇ maˬ le, oˇ teˇ maˬ maˇ cehˬ hk'aw yaˇ 10 pun chi taˇ te. Hk'a dehꞈ k'o oˇ teˇ maˬ benevolence k'oˆ leh luˬ ve chaw piˇ pa leh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh chiˇ maˇ te k'o, hk'aˬ ma cawˬ hk'aˬ ma piˇ ve k'o daꞈ chiˇ ve teˇ maˬ maˇ loꞈ la mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ chi ma chiˇ ve cawˬ k'o hpu haꞈ shaˉ jaˇ ve le hk'e k'o nawˬ, oˇ hk'e htaˇ chiˇ piˇ g'a ve le maˇ heˆ laˇ. Chi haꞈ shaˉ tuˬ maˇ heˆ ve chi le cawˬ maˬ G'uiˬsha piˇ k'ai cawˇ ve law. Hk'e k'o oˇ ve kaꞈ taˇ chiˇ, hpu taˇ taˇ chiˇ. Chiˇ ve gaˬ k'o credit union hk'e laiˉ g'aˇ สมาชิก te ve, oˇ va na te taw. Cawˬ ve leh taˇ taˇ le. Oˇ teˇ hk'e chaw bon yehˬ hk'aw ve taˇ htawˇ tehꞈ tehꞈ te mehˍ paˇ haˉ cawˬ jaˇ. Hpu ve bon yehˬ ceˇ kaꞈ taˇ htawˇ. Taˇ cha piˇ, piˇ hpawˇ g'a ceh hk'e ngaˬ hk'e le awˬ leuˉ tawˆ la piˇ mehˍ. K'awꞈ g'aw k'awꞈ g'aw leh hpu taˇ kaꞈ awˬ leuˉ k'awꞈ cawˬ lo le. Oˇ hk'e te caˍ maˇ k'o, taˇ te mehˍ, hk'e maˇ k'o maˇ hpehꞈ. Chi pa taw chiˇ ve teˇ maˬ taˇ te. Hteˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve, teˇ hk'e g'aˇ jaˇ mehˍ, hk'e k'o po jaˇ. Ca oˇ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ k'oˆ le.